Vsako leto se ljubitelji superg zberejo na največji konvenciji na tej strani reke Hudson. Na Supergatonu! Dajmo vsi roke v zrak! Iskrene čestitke zmagovalcu. Moje so! Kako ti je ime? Edson. Te superge bodo vse spremenile. Ostalo je le še 5 sekund. Počakajte tu. Ogabno! Nogo je potisnil vame! Meni je pa všeč. Superge! Kje je druga? Moram najti supergo! Kamenček, boli, nočem že umreti. Zdi se mi, da nabaš pomoč enega z terena. Od ustvarjalcev filma Princesa in žaba. Poiskat moram brata. Kako se uide iz te ječe? To že ni ječa. V raju smo vsema. Karkoli že to je. Ničesar ne sprejemam. Hej, da si mi ne drzneš. Svarim te, spokaj. Mojo sestro ima. Kako bova našla eno supergo v ogromnem velemestu? Tale poba ima pa krila. Ja, zdaj pa imaš model. Poškodovan sem. Preostanek poti me boš moral nesti. Glasba Grammy-jevega nagrajenca Masterda. Čim prej morava priti v center. Čim prej bi rada šla, ne dirkava počasi. Kaj? 24-ke so posebne. Zelo trpi, Adriana. Ja, videti je pa vsem start. Kdor nima v glavi, ima v petah. A mi zaupaš? 0,0%! Zbiratelj se je zapletel z nekim blaznežem. Ne skrbite, imam načrt. Stoj! Superge tu ne stegujemo jezika, le čvekamo. Super superge. Kinu od 14. maja.